Pilpilyon dagiti estudyante iti probinsya ti Benguet ken kabangibang a probinsya ti Benguet State University gapu iti di kalidad ken libreng edukasyon nga ipapaay daytoy. Itaatawan na labawan ti kapasidad ti universidad a kaado dagiti enrolled student. Ada detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Natalagad anang rugiti klase iti Benguet State University itaalawas numan nangat nga to ti bilang dagiti nag-enroll nga estudyante ita a school year ngem iti nenamnama da bilang anang labaw ti kapasidad ti universidad. Para iti estudyante ani Jane Fe, first choice na ti BSU a pagadalan gapo iti libre ken dekalidad nga edukasyon nga ipapaayda. Wala pong tuition, lalo na po sa amin na may financial problem. And not to mention na ngayon may incentive na pong binibigay para sa mga dean's lister which can be very beneficial din po sa amin. Tapos, yung quality education naman po, on par po sa ibang colleges kaya hindi po kami na-left behind. Iti kinaado ti mga yat nga agadal iti universidad na ingat ti panagsurot da iti admission policy pakairamanan ti panangipatungpal ti exam kanda duma nga admission requirement para iti free higher education law. Their score is taken from 50% of the general weighted average during their high school or senior high school days, and 50% from the result of the entrance exam. Then we provide additional points if the applicant is coming from vulnerable sectors of the society. 50 laeng met nga aplikante tunggal section ti mapagasatan a makwalipika rason no apay adu ti bilang dagiti adda iti waiting list. Maipapaayan met ti dagos nga impormasyon ken update dagitoy iti posibilidad a makwalipikada pay wenno sa anen. Itang academic year sumagmamano kadagiti adda iti waiting list ti nakwalipika gapu ta adda dagiti saan a nag-confirm ken nagtuloy nga ag-enroll kadagiti adda iti listaan. Sa nga 12,000 nga estudyante ti kapasidad ti BSU ngem para itaatawan di manon iti Nasurok sa nga 15,000 ti estudyante a nag-enroll. Since medyo mataas kami sa capacity, the other colleges resort to online or blended. Yung bang merong time sila naka face-to-face, meron namang schedule na naka-online or Nupay kasta impasigurado damet nga agtultuloy ti panangipaayda ti dekalidad ken accessible nga edukasyon iti ad-adu nga estudyante amang namnama a makalipas iti kolehiyo. Jezryl Khate Lapizar para iti Pagilian.